Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz anne çöreği tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı ılık sütü ekledikten sonra maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Mayanın ve şekerin eridiğinden emin olduktan sonra 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 milimlik çay bardağı ölçüsü. İyice karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık 2 bardak kadar un ekliyorum. Unun üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuzu ekledikten sonra ilk etapta unla karıştırıp daha sonra spatula yardımı ile karıştırıyorum. Hamur yoğunlaşıncaya kadar spatula ile karıştırıyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. İlerleyen dakikalarda ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Hamurum yoğunlaşmaya başladığı içerisinden spatulayı çıkartıyorum. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ben bu tarif için toplamda 5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu bir süre yoğurup toparladıktan sonra son aşamada 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirip hamuru toparlıyorum. Hamuru toparladıktan sonra üzerini streçle kapatıp yaklaşık 1 saat kadar mayalandırdım. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur 2 katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Hamurumu kalınca bir sofra beziye sardım. 1 saat kadar mayalandırdım. İlk etapta hamurun havasını alıyorum. Bu tarz tariflerde eğer hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Hamuru toparlıyorum. Tezgahıma biraz un serpiyorum. Hamurumu tezgaha alıp yuvarlak bir forma getiriyorum. Elimle biraz büyüttükten sonra merdane yardımıyla açıyorum. Merdane yardımı ile dikdörtgen tepsiye göre ayarlıyorum. İsterseniz yuvarlak tepsiye göre de ayarlayabilirsiniz. Çok fazla un kullanmıyorum bu aşamada. Merdane ile yeteri kadar açtıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum.
Tepsiyi aldıktan sonra üzerini ince bir mutfak havlusu ile kapatıp yarım saat kadar tepsi mayası yapıyorum. Tepsi mayasını mutlaka yaptırın, iyice kabarması için. Üzerini kapattım, yarım saat kadar dinlendirdim. Yarım saat kadar tepsi mayasını yaptım. Üzerine bir tane yumurtayı bütün olarak koyuyorum. Fırça yardımı ile çöreğin her yerine değecek şekilde güzelce sürüyorum. Bu arada yumurta beyazını kullanmak istemezseniz bir tane yumurta sarısının içerisine 2 yemek kaşığı sütü ekleyip karıştırıp daha sonra onu da kullanabilirsiniz. Yumurta beyazı çöreğinizin dışının çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Yumurtasını sürdükten sonra bir kase dolusu beyaz peynir, bir kase dolusu da kaşar peynir serpiyorum. Ben yağlı köy peyniri kullandım. Dilerseniz lor peyniri de kullanabilirsiniz. Beyaz peyniri serptikten sonra kaşar peyniri serpiyorum. Ben bir kase kullandım ama kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha çok, isterseniz daha az kullanabilirsiniz. Kaşar peynirini serpiştirdikten sonra biraz da maydanoz serpiyorum. Ben hamur kartı ile bu şekilde dilimler halinde kestim. Dilerseniz kesmeden direkt olarak da pişirebilirsiniz. Piştikten sonra dilimleyebilirsiniz. Çöreğimi hazırladım. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Çöreğim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Çok güzel kabardı. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. On 15 dakika kadar oda sıcaklığına geldikten sonra servis edebilirsiniz. En ufak bir hamurlaşma yok. İçerisi göz göz, çok güzel oldu. Yumuşacık, inanılmaz lezzetli oluyor. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.